Cheol first na Gaeilge An Foclóir Nua Gaeilge an bhí sicáta. Foclóir éon teanga go tá gceist, an chéad ó chlór éon teanga cuimseach Gaeilge Gaeilge. Go dtí seo, bhí ar dhaoine a bhí ag géirí focail nó phrása Gaeilge a thuiscint Foclóirí Gaeilge béarla a úsáid. Agraíodh ceardlann foclóireachta is Scoil an Duinnínigh inné agus na daltaí ag fólam conas An Foclóir Nua a úsáid a gceart. So siún tionscail foclóireachta is nuaí atágan is éon na Gaeilge, agus go dtí seo bhí muid tír ag fille ar an méarla éonúir ná hiigmid focail Gaeilge ach leis an Foclóir Nua Gaeilge seo bé muid fannacht a gcónaí is spás na Gaeilge mar sin tá a fáil chuirsís ar ochla Gaeilge in Gaeilge den chéadú riomh. Is féidir leis an óchlóir an focail a bhíní trí Gaeilge seachas trí béarla. Bhí méid ag úsáid foclóir gacha le lá ar Scoil. Beidh an foclóir seo an úsádach. Deala mé lán faoi conas a bheith idir foclóirí agus a lán rudí eile. Tá sé níos deise mar is féidirlinn fáid an ménú os Gaeilge agus an focail os Gaeilge, so is féidirlinn amach níos mó faoin focail os Gaeilge. Tá 50,000 antráil ina bhfuil 10,000 brí focail bio ar an siomh foclóir.ie inis. Tá sé beartathe go méid príomhcéim thionscadal an ochlóra críochnathe faoi lúna sa 27, agus faoin am sin beidh 3,000 antráil agus 8,000 brí focail ann. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, Baile Ó Clia.